Республикӑри ӗҫпе тивӗҫтерекен профсоюз, влаҫ органӗсен представителӗсем виҫӗ ҫуллӑха виҫӗ енлӗ килӗшӳ турӗҫ. Документ ӑна алӑ пусакансем пӗр-пӗринпе килӗштерсе ӗҫлессине ҫирӗплетет. Ҫакӑн пек пӗр-пӗринпе килӗштерсе ӗҫлени тухӑҫлӑ йышӑнусем тума май парать. Чӑваш Рессовпроф ертӳҫи Анатолий Коршунов пӗлтернӗ тӑрӑх, влаҫ органӗсемпе, ӗҫпе тивӗҫтерекен хуҫасемпе тата профсоюзпа пӗлтӗр ҫакӑн пек пӗр-пӗрне ӑнланса ӗҫленипе халӑхӑн пурнӑҫ шайӗ ӳснӗ, обществӑра социаллӑ тӑнӑҫлӑх упранса юлнӑ терӗ. Ҫӗнӗ килӗшӳ Чӑваш Енре пурӑнакансем валли тивӗҫлӗ ӗҫ вырӑнӗсем йӗркелеме, шалу вӑхӑтӗнче ҫынсен прависене хӳтӗлеме пулӑшать. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев тӑрӑшса та тупӑшса ӗҫлекенсем кирлине палӑртрӗ.